First bite mga men. Samyang. Oh guys. Simyeng. With milk. Tara. Huwag kayo magmamainit. Ang sakit niya. Lamig lang. Tingin nyo, paano ko man susundan? Ayun o, ganito lang yan o. Yabang yan eh. Lunok agad. Dali, lunok agad. Ano? Ano? Dikit sa labi mo. Malamig yung sayo. Sarap. Yabang yan eh. Ano ko sa'yo eh. Yan po si Genesis. Isang piraso pa lang sobra na. Ano, kaya? Genesis naman, Genesis. Genesis daw sabi ni Jen. Ikaw din, ano natin? Naglasubukan! Alhang! Ano? Kala ko ba malakas?